Lakha Troxy Kopili MEC constituency alo Chengbong pu arong along BJP mass joining amai padukpot bangso mai along ASDC Congress lapen EPHLC asong atum pangrum petpen bangsuri hinira pharo hinira inkorage thom atum BJP asong along kachepok dun mai along kachetong dun aluhi sarpo man pengpen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso lapen Team Karbiang Long atum chetong dun Maya Long Ongdung ASDC Congress lapen APHLC asong along che open si BJP Rachari asong along ho or pidunlo Team Karbiang Long pen kachepa okdun atuma phan ingsam jin pen dengpon Bangso Maya Long APHLC pen Kedanglok Congress Rachari asong atum sitami ke ongdung aphai pen nang chepa okdun lo pusi Karbiang Autonomous Council CM Ronghang asang hu pen pachini pon APHLC adona bangke don haru sirke ba don sirke lapen Congress abang don haru ini ra don kora thom ini lapen ke ASDC lapen ke CPM pangrum pen don suri sira don haru ini ra don kora Talona ni auto market abang foto APHLC sikong asi tum pangrum pen adon bangke ini bangke don haru don suri sira don haru ini ra don kora ke bapak tu ke ini BJP lo mate tingkat dia mau cepat jadi konsensi kita don kora shop nak sejong kelan ni don kora ini BJP parti long level kata kita masih ini kerja orang kata kelan macam ni angka penak amren konsensi lo pada try bang suri program armu busi tarjulong atau tapi SLC benci open Congress benci open BJP lo macam apa Keroni pen Mohan Teron Karbiang Long lai